Loron di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Hanesan baibain programa editoriál, ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL, segunda, loron 15 fulan Maiu tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha publikasaun Jornál STL editoriál ohin nian ko'alia kona-ba militár atu asegura eleisaun parlamentár. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, iha ona ha'u-nia sorin, editora Jornál STL, Domingas Gomes. Loron di'ak. Loron di'ak, belun Parada no mós maluk haree-na'in STL sira. Oke, di'ak, iha editoriál ohin nian publikasaun Jornál STL ko'alia kona-ba militár atu asegura eleisaun parlamentár. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak maluk haree-na'in sira, iha ne'e redasaun atu esplika uitoan, esplika kona-ba konteúdu ne'e rasik, ita haree katak iha tinan ida-ne'e tinan polítika i ita hatene katak Timor-Leste ita tama ba iha eleisaun parlamentár ne'ebé maka sei realiza iha loron 21 de Maio, la semana oin, iha domingu loron. Domingu agora. Domingu agora. Ne'ebé maka atu realiza ita-nia eleisaun parlamentár. Ita haree katak maske ita ukun an durante tinan 20 resin ona, maibé ita haree katak ita-nia rai-laran sei nafatin ho konflitu i problema ne'ebé mosu. Ita haree katak progresu ne'ebé mak iha, ita haree signifikativu tebes. Maibé ita haree ba iha parte seguransa sai nafatin hanesan barreira importante ida ba iha ita-nia nasaun ida-ne'e para atu bele garante buat hotu la'o di'ak, liuliu iha ita-nia situasaun eleisaun parlamentár ba tinan ida-ne'e. Tanba ne'e ita presiza tebes, i ita fiar katak eleisaun ba iha tinan ida-ne'e nian nafatin hotu-hotu, ema hotu, parte hotu-hotu presiza nafatin atensaun i no mós preparasaun maka'as hodi asegura eleisaun ida-ne'e atu bele realiza no di'ak no seguru iha to'o rezultadu ne'ebé ita hotu hein. I ita hatene katak situasaun ida hanesan ne'e, i ita hotu presiza tebes, i hatene katak ema hotu presiza atu moris iha hakmatek. Hakmatek, dame, pás nia laran. Pás nia laran. Para nune'e ita bele simu, ita realiza ita-nia eleisaun ne'e ho di'ak. Ita lakohi katak iha ita-nia situasaun bainhira ita hasoru eleisaun, mosu problema no konflitu. Konflitu, oin ne'ebé mak ita haree daudaun, hanesan agora iha tempu kampaña nian mós. Iha ona situasaun ne'ebé haree katak mosu konflitu, mak iha mosu bainhira kampaña hotu, sempre mosu konflitu entre joven sira. I to'o hamate ema ida nia vida. Ida-ne'e ita lakohi atu akontese ne'e, tanba ida-ne'e mak ita haree katak ita-nia seguransa hanesan área ne'ebé mak fatór importante tebes ba iha situasaun sira hanesan ne'e, liuliu iha situasaun eleisaun nian. Tanba ne'e maka ita haree katak iha kontestu ida-ne'e ita haree katak prezensa importante tebes husi parte militár sira mak hanesan F-FDTL no mós PNTL, no mós PNTL, sira-nia papél importante tebes atu asegura seguransa iha eleisaun ida-ne'e, atu nune'e bele la'o di'ak iha to'o remata. Sira-nia papél, ita haree katak papél ida-ne'e militár tenke, sira tenke halo preparasaun di'ak, no mós tenke ser iha treinamentu maka'as, atu nune'e bele garante katak sira iha abilidade atu bele asume sira-nia papél ho di'ak no efetivu. Ita haree katak maske ita Timor-Leste foin tinan 20, ita haree katak prosesu ida atu estabelese F-FDTL nafatin iha nesesidade ajuda forsa militár internasionál sira ajuda iha situasaun seguransa ida-ne'e, ita haree katak ita-nia parte F-FDTL no PNTL mós sira hetan apoiu maka'as i formasaun husi forsa sira husi rai-luar, rai-luar ne'ebé mak durante ne'e apoiu sira. Tanba ne'e mak ita haree katak hanesan foin daudauk iha semana kotuk, STL nia kobertura ba iha parte seguransa nian katak iha ne'ebá katak oras ne'e daudauk ekipa F-FDTL mós prepara ona sira-nia bataliaun rua mak atu reforsa iha bainhira iha situasaun eleisaun nian, sira sei asegura seguransa iha ne'ebá. I nune'e mós sira halo hela treinamentu, halo treinamentu, sira halo sira-nia preparasaun ne'ebé mak agora daudauk sira preparadu tebes. I nune'e mós ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, sira mós agora prepara daudauk sira-nia ekipa hira maka atu tun ba iha terrenu, liuliu iha sentru votasaun iha loron eleisaun ninian. I tanba ne'e maka ita espera katak ho sira na'in, militár na'in-rua nia servisu, no sira-nia preparasaun, sira-nia treinamentu ne'ebé durante ne'e sira prepara hela. I ita espera katak sira-nia preparasaun ne'ebé mak iha, ita espera másimu tebes, bainhira ita hasoru eleisaun atu nune'e labele mosu tan problema, no mós konflitu. Tanba ita hatene katak ema barak mak lakohi atu problema i konflitu. Loos, mosu, konflitu mosu, loos. Hakarak moris i hakmatek, hakmatek nia laran, loos. Tanba ne'e ita hein katak ho sira-nia militár sira-nia prezensa iha eleisaun parlamentár nian, sira-nia seguransa importante tebes ba ita. I mai ita hamutuk apoiu sira tanba, loos, seguransa la'ós mai ita husi parte nian, sin, maibé mai mós husi ita-nia servisu hamutuk husi komunidade sira para konsiénsia husi komunidade, sin, komunidade. Ita hotu hamutuk prevene konflitu mosu atu nune'e ita-nia eleisaun ne'e bele la'o ho di'ak to'o rezultadu de votus nian. Oke, i to'o, ita espera katak situasaun hakmatek ne'e bele to'o iha formasaun nonu governu nian. Nonu governu, sin. Oke, di'ak, tanba ne'e mak iha editoriál ohin nian, ida-ne'e mak editoriál ohin nian kona-ba militár atu asegura eleisaun parlamentár. I ita kontinua fali ba informasaun ne'ebé mak Jornál STL publika. Hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá iha informasaun neen, primeiru maka loke investigasaun internasionál ró Haksolok. Tuirmai infraestrutura baze prioridade PLPA. Tuir tan mai Alkatiri, benvindu númeru sorteiu 11. Ida tan maka PD manán hatún taxa importasaun. Tuirmai orsamentu RAEOA boot, estrada grave. Ida tan mak Os Verdes sei kria kampu traballu no ikusliu iha pájina primeiru nian maka tinan 21 la iha estabilidade polítika. Di'ak, husi informasaun neen ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk nian maka loke investigasaun internasionál ró Haksolok. I tanba sá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak, ita hatene katak problema ró Haksolok la'ós problema ki'ikoan individuál i pesoál nian, maibé, loos, ida-ne'e ita hatene katak ida-ne'e hanesan problema nasionál. Problema nasionál. Daudaun ita, loos, povu Timor-Leste sofre. Tanba ró ida-ne'e rasik la'ós mai husi osan orsamentu, orsamentu privadu, maibé ida-ne'e osan ne'ebé mak foti husi povu nian. Orsamentu jerál. Tanba ne'e mak ita hotu oras ne'e daudaun, ema hotu-hotu hein duni katak presiza tebes halo investigasaun ba iha ró ida-ne'e. Tanba sá mak ró ne'ebé mak investe osan ne'ebé maka'as, maibé to'o agora rasik i ró ne'e seidauk bele mai iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Ita haree katak ró ne'e ho nia naran ró Haksolok. Maibé realidade, povu iha sai fali triste, ró triste. La sente haksolok ho ró ida-ne'e prezensa, maibé ho tristeza mak hein hela katak ró ne'e to'o agora seidauk mosu. Tanba iha ne'e ita haree katak títulu ida-ne'e ita fanu nafatin, tanba la'ós katak ne'e tanba dehan deklarasaun husi partidu CNRT, maibé ema hotu-hotu nia preokupasaun, tanba ida-ne'e STL nafatin foti títulu ida-ne'e sai nafatin títulu ne'ebé importante, pájina 1. Iha ne'e, iha ohin loron nian, deklarasaun ne'ebé maka fó sai iha ne'e, katak ida-ne'e husi Partidu Kongresu Nasionál Rekonstrusaun Timor, CNRT, i katak ne'e husi Prezidente CNRT Kay Rala Xanana Gusmão, iha ne'e, iha nia kampaña aberta iha Oekusi. Munisípiu Oekusi, iha ne'ebá nia fó sai ba nia militantes no ninia simpatizante sira katak bainhira partidu ida-ne'e manán iha eleisaun parlamentár, partidu ne'e sei lori, loke investigasaun internasionál ba iha kazu ró Haksolok ne'ebé mak to'o agora daudaun ita hotu hein. Tanba ita hatene katak ró ne'e importante tebes i ró ne'e gastu osan ne'ebé mak maka'as. Osan maka'as loos ne'e. Karik ita kompara ho kazu sira ne'ebé mak uluk hanesan eis-ministra balu ne'ebé mak Loos. Halakon de'it osan 5000, maibé to'o desizaun tribunál konsege tama. Sira tenke toma responsabilidade ba sira-nia atu hirak ne'e. Sira-nia erru ne'ebé mak sira, loos, asumi kargu durante. Maibé ita haree ba katak iha kazu ró Haksolok ne'e osan montante ne'ebé boot, loos. Maibé ita haree katak autór sira ne'ebé mak ba iha kazu ne'e to'o agora ita seidauk hatene loos sé mak sai autór ba iha kazu ne'e rasik. Tanba ne'e ita hotu hein, i presiza nafatin halo investigasaun ba iha kazu ró Haksolok tanba ema hotu hein. Tanba ida-ne'e la'ós ema ida rua nian, maibé ida-ne'e sasán povu nian. Entaun, se ohin ita-boot mensiona katak ró haksolok atu mai haksolok povu Timor-Leste, maibé to'o ohin loron, maski iha líder balu deklara dehan tinan ida-ne'e, tinan oin, ou fim do ano ida-ne'e, maibé to'o oras ne'e. Promesa hela dehan tinan oin, fulan oin to'o, maibé la iha. Ita haree katak ita-nia maluk sira ne'ebé mak hela tasi sorin hanesan Ataúro, Ataúro, Oekusi. Sira to'o agora hale'et nafatin ba iha ró, tanba ró ne'ebé fasilita sira iha ida rua de'it. Ida rua de'it, loos. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. Ita kontinua ba pájina rua ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá iha primeiru informasaun maka partidu polítiku sa'e palku, linguajen la eduka povu. Tuirmai GMPTL louva partisipasaun feto iha vida polítika. Ida tan Makuntu rejeita fasilita kartaun eleitorál. Tuirmai dezenvolvimentu la'o di'ak presiza polítika di'ak. No ikusliu verifikasaun reklamante seidauk remata. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka partidu polítiku sa'e palku, linguajen la eduka povu. Di'ak, konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, konteúdu husi informasaun ne'e rasik katak ita hatene katak agora daudaun semana i fulan kampaña nian ba líder partidu polítiku sira hotu ne'ebé maka sira prepara sira-nia an. I atu hadau votus iha husi kampaña ne'e atu nune'e bele hetan sira-nia votus iha loron eleisaun nian. I ita hatene katak bainhira PAPOL sira halo kampaña i linguajen ne'ebé maka sira fó sai iha palku, la'ós linguajen ne'ebé maka eduka povu. Presiza linguajen ne'ebé mak eduka povu. Loos, la'ós uza fali linguajen ne'ebé maka provokativu, provokativu, ne'ebé mak insulta malu. Ida-ne'e ita haree katak la merese para atu fó sai ba militante, tanba liafuan sira-ne'e la'ós atu eduka povu. Loos, loos. Ita haree katak tempu ida agora, tempu ida ne'ebé mak uza linguajen ne'ebé maka di'ak para nune'e ema povu sira simu, hanoin, para bele sai fali lisaun ba iha ita-nia jerasaun sira tuirmai. Jerasaun sira tuirmai ne'e, loos. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina rua nian. Tuirmai pájina tolu ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá iha informasaun rua, primeiru maka DNTT bandu lori pasajeirus tama Dili laran. Tuirmai konfrontu hudi laran presiza buka solusaun. Di'ak, husi informasaun rua ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Sidade maka DNTT bandu lori pasajeirus tama Dili laran. I tanba sá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina tolu nian? Di'ak, konteúdu husi notísia i informasaun ida-ne'e rasik, ita atu fó sai ba públiku, liuliu iha ne'e husi parte Diresaun Nasionál Transporte Terrestre nian. Ita haree katak sira bandu transporte públiku hanesan bis, mikrolet, no anguna sira ne'ebé maka mai husi munisípiu nian, sira labele tama to'o iha sidade kapitál Dili, maibé sira para de'it iha terminál, hanesan terminál Becora, mós terminál Tasi Tolu nian. Tanba ida-ne'e importante tebes, kuandu wainhira mak sira lori tama liu mai Dili laran, entaun oinsá ba hanesan táksi no ne'ebé iha kapitál, iha kapitál laran, sira labele hetan rendimentu, tanba ne'e maka DNTT bandu duni atu nune'e para bele fasilita fali ba táksi no kondutór, mikrolet sira ne'ebé maka halai iha sidade, halai iha sidade. Kapitál. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina Sidade no Krime nian. Tuirmai pájina haat, Edukasaun no Umaniora. Iha ne'ebá, primeiru informasaun maka eskola báziku ida iha Viqueque kontra menu merenda eskolár. Tuirmai profesór husu karta lisensa na'in 20. Tuir tan mai Jesus la husik apóstolu sira luta mesak. Ida tan maka Servisu Edukasaun Munisípiu Likisá haruka lista profesór reforma ba MSS. No ikusliu maka Prezidénsia Repúblika lansa livru rua. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka eskola báziku ida iha Viqueque kontra menu merenda eskolár. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Konteúdu husi informasaun ne'e ita atu esplika ba públiku katak iha konteúdu ne'e rasik ita atu fanu i fó hanoin nafatin ba governu i ministériu ne'ebé kompeténsia. Tanba iha ne'e hanesan kazu iha liuliu iha programa menu merenda eskolár nian, ne'ebé maka akontese iha eskola ida iha munisípiu Viqueque nian. Tanba ita lakohi buat ne'e atu akontese iha fatin-fatin tan. Maibé ida-ne'e tanba ita haree katak menu ne'ebé mak, menu merenda eskolár ne'ebé mak ita haree katak iha ne'ebá hahán ne'ebé maka antes ita publika ona hahán ne'ebé maka se bahasa Indonesia kan empat sehat lima sempurna. Maibé iha kazu ne'e ita haree katak iha ida-ne'e da'an fali bata fó ba estudante sira. Tanba ida-ne'e mak ita foti notísia hanesan informasaun ne'ebé importante iha pájina Edukasaun no Umaniora nian. Atu fó hanoin nafatin ba governu ne'ebé maka toma kompeténsia ba asuntu ida-ne'e. Atu nafatin kontrola no mós atensaun ba iha kazu ida-ne'e, kazu ida-ne'e para hanesan atu fó hanoin de'it ba eskola hotu para no mós ba Ministériu Edukasaun atu nafatin kontrola. Kontrola nafatin atu nune'e labele akontese fali ba iha fatin seluk. Tanba estudante sira presiza hahán ne'ebé di'ak atu nune'e bele ajuda sira-nia hanoin iha eskola, ho kakutak ne'ebé maka hanoin ne'ebé di'ak, matenek. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina haat nian. Tuirmai pájina lima ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka kada loron Sentru Saúde Comoro atende inan isin-rua. Tuirmai mákina X-ray kontinua aat. Tuir tan mai maka kampaña KHUNTO, polísia prende motorizada 192 no ikusliu setór justisa iha mudansa. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina saúde nian maka kada loron Sentru Saúde Comoro atende inan isin-rua. Di'ak, konteúdu husi informasaun ne'e rasik oinsá? Konteúdu husi notísia ne'e rasik atu fó hanoin nafatin ba públiku sira, liuliu ba ita-nia inan isin-rua sira. Ita haree katak númeru ne'ebé maka oras ne'e daudaun iha Sentru Saúde Comoro ne'ebé maka oras ne'e daudaun STL foka liu ba sentru ne'e. Iha ne'e sira hatete katak iha loron ida sira bele simu inan isin-rua 50 mak halo kontrola antenatal care, ANC nian. Tanba ne'e ita atu fó hanoin nafatin katak ba inan isin-rua sira ne'ebé mak durante ne'e karik la halo kontrola, presiza. Sira mós tenke ser haka'as an, hakbesik an ba sentru saúde. Sentru saúde. Atu la tuir inan isin-rua sira ne'ebé mak ita mensiona iha ne'e 50. Atu la tuir sira-nia dalan, atu nune'e bele halo kontrola para evita, prevene buat ida ne'ebé maka ema bolu dehan mortalidade infantíl, kan? Infantíl ba inan no oan. Loos. Oke, di'ak, ida-ne'e informasaun kona-ba saúde inan no oan nian. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina lima nian, tuirmai pájina neen ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka governu fó lisensa Madohi loke bola guling. Tuirmai estrada kontinua sai preokupasaun komunidade, no tuir tan mai governu transfere osan tokon 15 ba SED, no ida tan maka reportajen husi jornalista ne'ebé hala'o viajen ba iha Kamboja. Jornalista rejiaun ASEAN Pasífiku agradese ba World Trade Organization. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina ekonomia nian maka governu fó lisensa Madohi loke bola guling. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, maluk sira, iha atu esplika iha konteúdu sira-ne'e rasik, ita haree husi parte pozitivu, tanba atu komemora ita-nia loron 20 de Maio, loron 20 de Maio. Ba halo ba 21. Atividade-atividade sira ne'ebé ke halo iha suku, oke. Suku ne'e. Maibé iha mós, iha parte negativu nian mós iha hotu. Ita haree katak atu anima ba selebrasaun ita-nia loron independénsia, anima komunidade, anima komunidade sira, mak liuhusi atividade ne'ebé maka agora daudaun hanesan ita-nia xefe suku sira hala'o iha suku, liuliu ita haree hanesan iha suku Madohi nian. Maibé iha parte ida ita haree hanesan husi parte negativu, ita haree katak atividade hanesan loke bola guling ne'e ladún di'ak. Liuliu la eduka, la eduka komunidade. La eduka povu, sin. Liuliu ba labarik ki'ik sira ho joven sira. Ita haree katak wainhira iha atividade bola guling sempre akontese problema. Ema hemu tua, baku malu iha ne'ebá. Piór liután, iha atividade bola guling envolve mós labarik ki'ikoan sira. Ne'ebé mak kalan-kalan sira mós tenke ser hola parte iha ne'ebá. Entaun, ida iha ne'e ami publikasaun iha ne'e atu esplika katak iha parte pozitivu ho negativu. Pozitivu maka ida-ne'e hanesan atu anima. Maibé tanba saida mak governu labele fó fali atividade seluk, loos, desportu kan? Desportu ne'e iha, i loke feira hanesan feira sira-ne'e, fa'an produtu sira-ne'e iha, maibé tanba saida tenke ser tenke bola guling. Ita hatene katak bola guling ne'e la eduka ita-nia povu. Ne'e ita haree katak wainhira bola guling iha fatin ida sempre mosu problema i bele mós estraga tan povu sira. Povu sira i la eduka ita-nia oan ki'ik sira ne'ebé ho idade ne'ebé masih infantíl. Sira aprende joga, no wainhira sira bá joga lakon, sira la iha osan, entaun sira hanoin para inan-aman nia osan. Loos, loos. Ne'e la fó edukasaun di'ak ba labarik sira. Sin. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina ekonomia nian. Tuirmai pájina hitu, pájina espesiál eleisaun parlamentár tinan 2023. Ita kontinua ba pájina ualu, pájina Bahasa. Iha pájina Bahasa ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka Xanana, CNRT menang, investigasi internasionál kapal Haksolok dibuka. I tuirmai pájina sia, opiniaun. I tuirmai ita kontinua fali ba pájina 10, jerál. Iha ne'ebá iha informasaun balun. Primeiru maka governu la hasoru atleta, falla komunikasaun. Tuirmai 13 de Maio, na'in-feto mosu iha Fátima, no ikusliu maka Prezidente Horta apoiu CCM Aileu no Sols hola rua. Di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina 11, kontinuasaun, no ikusliu pájina 12, figura. Iha ne'ebá figura nasionál ida, Esther Correia, pasiénsia mak dalan ba susesu. Iha ne'e joven Esther fahe ninia esperiénsia edukasaun nian. Katak wainhira nia hala'o edukasaun, nia husi pasiénsia mak nia bele hetan dalan ba susesu nian. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé mak hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha Jornál STL edisaun ohin nian. Maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.